Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi ke channel YouTube yang Po Ciul, di channel YouTube Ciul TV. Oke, saudara-saudaranya Po Ciul masih inget kan video yang kemarin, yang ini nge-review ini apa, yang kemarin beli satu paket 50.000 yang lagi promo ya, lumayan lah ya. Yang video kemarin. Sekarang ini belum make up tuh, lihat, lihat masih muka asli tuh tuh tuh. Masih muka asli, belum dipoles. Jadi pantengin terus channel YouTube Pociul. Pociul bakal tutorial make up produk yang kemarin Pociul beli nih. Pantengin terus ya nih sampai habis videonya, biar pada tahu nih Pociul mukanya kalau make up pakai apaan sih. Sebenarnya simple banget sih bahan-bahannya mah, buset. Nggak perlu pakai yang neko-neko yang macem-macem. Pokoknya pantengin terus, oke? Jangan lupa like, comment, and subscribe, share juga ya. Oke, langsung aja ya, saudaranya Pociul. Kita pakai tahap yang pertama ini, pakainya pelembab dari Viva Kosmetik. Nih, Viva Kosmetik pelembab nih. Ini udah tinggal dikit no. Makanya begini mulu sebelum pakai makeup. Sebenarnya sih apa namanya, bagus lagi pakai apa tuh, sunblock apa sunscreen apa sunblock namanya. Sunscreen ya ada ya. Yang bakal kalau kita ngayap kepanasan itu. Iya. Nah, turun pakai gitu, karena sekarang kagak ngayap, jadi males pakai gituan lah. Ini aja. Nih penampakannya begini nih, tinggal dipoles-poles saya tuh. Oh. Dioles-oles muka, diratain tuh. Tuh begini. Udah kelihatan belum? Belum ya? Belum berubah. Tuh. Tuh, kalau udah rata begini, kita tinggal temblogin ini. Nah, buat yang kedua selanjutnya langsung kita pakai concealer dari Pixy. Nih, lihat. Langsung aja temblok-temblokin ke muka. Tapi biasanya nih ada juga ya orang yang langsung pakai concealer Pixy ini nggak usah pakai foundation lagi, tergantung seleranya masing-masing. Tapi kalau misalkan kalau Pociul mah kadang pakai, kadang kagak pakai foundationnya. Tuh, kurang lebih penampakannya begini setelah pakai concealer, udah diratain. Sekarang kita pakai ini nih, foundation. Kita pakai foundationnya sedikit aja ya, foundationnya dari Pixy. Ini kagak endorse ya. Kali ini dilongok sama orang Pixy-nya nih, buset dah. Tuh, langsung dipakai dikit aja, jangan banyak. Takutnya kalau kebanyakan di muka ntar pada ini apa sih namanya? Iya. Apa? Pada bangun gitu. Udah diratain pakai tangan aja. Oh. Gitu tuh. Jangan pakai sepon, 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 ribet. Kalau udah diratain begini tuh, udah habis ditemblok-temblokin, jadi cakep ntar. Kalau yang agak pada pakai hijab mah, makanya ke leher ya. Ntar takut tuh warnanya beda. Ini kalau udah pakai foundation sama concealer sama pelembab tadi, sekarang kita pakai bedak dari Pinkberry yang kemarin di review. Tuh. Nah, ini bedaknya bedak tabur ya, langsung aja deh ditemblok-temblokin begini tuh. Tuh. Kenapa nggak pakai blush on dulu gitu? Karena di sini blush on matte, jadinya ntar bisa nyatu ke kulit. Kan ada juga tuh yang cewek-cewek sebelum dibedakin udah pada pakai blush on gitu kan. Kalau Pociul mah kagak, ntar pakai blush on kalau udah dibedakin. Nah, kalau udah pakai bedak langsung kita pakai blush on tuh. Pakai blush on, nah, habis pakai bedak. Kelihatan kagak? Tuh. Sebelah merah. Buset. Mentereng amat ini ya, tangari bentet pada mau kemana ini? Oke, saudara-saudaranya Pociul, sekarang kurang lebih penampakannya setelah make up begini tuh. Menor apa kagak? Ya, cakep ya habis make up ya, orang dibedakin, didandanin mah cakep ya. Makasih banyak yang udah nonton videonya dari awal sampai akhir. Tetep pantengin terus. Yang mau tanya-tanya boleh seputar konten, nanti bisa kita koreksi lagi ya kekurangannya, kelebihannya di mana. Jangan lupa juga like, comment, and subscribe. Sama, pokoknya pantengin terus ya di channel YouTube-nya Ciul TV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Selamat beraktivitas.